Iha sorumutu despedida ne'e, Valerie Tatun hanesan reprezentante UNICEF iha Timor-Leste esplika, durante implementa programa oioin iha Timor-Leste, UNICEF konsege finaliza programa balun ho rezultadu di'ak ba programa hanesan saneamentu no ijiene, liuhusi ajuda komunidade livre husi soe fo'er boot arbiru. So the objective of the meeting today was for me to say goodbye to His Excellency the President of Timor-Leste. Objetivu enkontru ho Sua Exelénsia Prezidente ohin loron ne'e atu hato'o nia adeus, hanesan ba Señór Prezidente, no mós hato'o relatóriu badak kona-ba nia misaun durante tinan tolu iha Timor-Leste. UNICEF sai hanesan parseiru ba Timor-Leste dezde inísiu, i hanesan reprezentante, nia serve ba tinan tolu, hahú husi Agustus 2017. Iha ne'e UNICEF iha programa oioin, inklui saúde, nutrisaun, edukasaun, no mós protesaun ba labarik. Oke, iha programa barak ne'ebé ke UNICEF halo, ne'ebé konsege iha rezultadu di'ak, maibé hakarak foti de'it ezemplu ida, mak programa ba bee, saneamentu no ijiene. Iha ne'e, iha UNICEF apoiu governu hodi haree ba iha área la soe fo'er boot arbiru, atu bele ajuda governu ho ita hodi livre husi komunidade soe fo'er arbiru. Iha ne'e open defecation katak hanesan sintina arbiru. And is to promote good practices in communities to reduce open defecation. Aleinde ne'e, Valerie mós fiar katak durante nia mandatu sei iha investimentu di'ak ba labarik sira, liuliu ba kestaun saúde, nutrisaun ba labarik sira, bele iha progresu di'ak ba oin. Aleinde ne'e, tuir informasaun, Valerie Tatun sei hakat ain husi Timor-Leste iha loron 2 ka loron 16 fulan Dezembru tinan ne'e. Lolita Cabral, Tito Lívio, GMN.